And once again we do Нека the same насочим thing. вниманието Fix our си gaze on the floor at към 30 пода degrees, на 30 about градуса, half a meter около away половин from your метър body. от тялото Not си. too far. Не твърде далеч, там насочи погледа си. अब रीढ़ की हड्डी सीधा रखें, कंधों को ढीला छोड़ दें, अपना दृष्टि टिकाइए पहले। जहां दृष्टि टिक जाती है, शरीर स्थिर हो जाता है, मन के पास कोई चारा ही नहीं होता, उसको भी रुकना पड़ेगा। शरीर से आधा मीटर माने 1.5 फुट दूरी पर अपना निगाह टिकाओ। कंधों को ढीला छोड़ दें, चाहे तो फिर कंधों को एक बार ऊपर उठाइए, just raise your Вдигни раменете си нагоре and then bring it down. и ги свали Once надолу. again, raise Още your веднъж shoulders up. вдигни कंधों को ऊपर раменете си उठाइए нагоре और नीचे छोड़ दीजिए। आप शरीर и और ги स्थिर свали हो जाएगा। надолу. थोड़ा हिलना हो तो हिला लीजिए शरीर को। If you want to Ако shake your body желаеш little bit or move да your разклатиш тялото arms си and малко, hands да when раздвижиш ръцете keeping си your напред, eyes, държейки погледа си your gaze fixed. You want to фиксиран, do some like a направи churning, малко moving your движение, hands so that your ръцете spine си is напред-назад, well adjusted. за да You може can do that. гръбначният стълб You can keep your добре да се spine erect намести. and Гръбначният стълб изправен take your right hand forward and left и hand forward. дясната ръка You may напред open и your eyes and лявата see ръка all that. напред. Може да отвориш очи You да can погледнеш look at the screen and екрана. shake your turn. Now again fix your gaze on the floor. Сега отново насочи at погледа half си a към meter. пода на половин one and метър half. отпред. See, now you feel somewhat Сега се different, чувстваш right? по-различно, In the нали? spine. В Now you гръбначния can стълб. raise your left Сега можеш да shoulder вдигнеш up and push the дясното си рамо нагоре left one и down. лявото надолу. And alternatively, И push your обратно. left shoulder up Лявото нагоре and right и down. дясното надолу. Left shoulder is trying to touch your Лявото рамо се ears, опитва да whereas докосне the ухото, right докато shoulder is moving in the дясното opposite direction, се is going движи down. надолу. Now once again, you Отново do this, you will направи see това that the circulation и ще around the видиш, neck че is getting better. кръвообращението във врата се подобрява. With your gaze fixed С погледа си at half a насочен meter, на половин метър now пред теб, take your attention to your mouth and tongue. насочи вниманието си към устата си и езика. Now just move your tongue inside. Просто движи езика си вътре, в устата. Roll your tongue inside. Върти езика си във всички посоки. जीभ को चारों ओर घुमाओ मुंह के अंदर। मुंह बंद रहे। बंद मुंह में जीभ से पोंछा लगाओ पूरे मुंह को। As though you are rubbing Сякаш all the sides of the mouth. Търкаш всички стени You на are устата dusting и ги the mouth by your tongue. изчистваш с езика си. Imagine Представи your tongue is the че duster, езикът is the ти sweeper. How you would е като dust. четка, с която махаш праха. You are mopping Ти your mouth. бършеш устата си с езика отвътре. जीभ से पूरे मुंह को साफ कर रहे हैं आप। तालू को, दांतों को। अब चुप हो जाइए। Now
Be quiet. Сега бъди тих. Let the tongue rest. Нека езика си Stop the почине. mouth exercise. Спри упражнението с устата. Often our stress gets accumulated in our Често teeth, стресът ни се in our натрупва jaws. в бузите ни, Whenever we в are нашите tensed, our челюсти. jaws get tight. Когато сме напрегнати, Now, челюстите ни let се us стягат. push our cheek by Нека our tongue натиснем to the бузата left си side. Keep наляво your с gaze езика. fixed Дръж погледа си фиксиран and push your tongue, и push натисни your left cheek by your tongue. лявата си буза с езика. बाएं गाल को जीभ से पुश करिए. अब दाहिने गाल को भी करेंगे ऐसे. Now you do this with the same push your Сега го right направи cheek същото. also by your tongue. Натисни дясната си буза с езика. As much as possible. Колкото можеш повече. जितना हो सकता है उतना. जीभ से दबाइए. और सीधा हो जाइए. Now you move your jaw Сега left and right. придвижи долната си челюст наляво и надясно. Move your jaw left and right. Движи Your челюстта си eyes are наляво и fixed on the надясно, floor. а आंखों को очите ти са фиксирани към 1.5 пода. फुट दूरी पर टिका के रखें अपनी दृष्टि को. अब अपने जबड़ों को हिलाइए दाहिने बाएं. अब आराम से बैठ जाएं, आंखें बंद कर लें. अब हम आज दूसरे चक्र पर अपना ध्यान ले जाते हैं. जननेंद्रिय के पीछे शरीर के बीचों बीच दूसरा चक्र है स्वादिष्ठान. स्वादिष्ठान चक्र जल तत्व से संबंधित है और जीभ से, स्वाद से, इसलिए स्वादिष्ठान भी कहते हैं उसको. जीभ और जननेंद्रिय के पास, जीभ और जननेंद्रिय का संबंध है. स्वादिष्ठान चक्र रसना माने स्वाद से संबंध रखता है, जल तत्व से संबंधित है. The second chakra is Втората behind the чакра genital, е зад in the гениталиите, center of your в body. центъра на тялото. This chakra is related to water Тази element, чакра е свързана с елемента and вода, water element is also connected to the а елемента вода sense of е taste, свързан that is the tongue, с and the сетивото вкус. Swadhisthana chakra, the second chakra, are connected. And it is the water element.
Just have a gentle attention in the second. Просто имай нежно внимание към втората чакра. Keep your eyes closed. Дръж очите си Let the затворени entropy come down. и позволи на ентропията да се Relax your успокои. brain. Отпусни мозъка си. Our whole body has water element. or Цялото ни fluid. тяло Fluid. има елемента вода или Our body is течности. like a sachet of fluid. Тялото ни е като пакет с вода. Let the fluid in our body become calm. Нека and settled. течността в тялото да се успокои. Bring your attention from the top of the head all Насочи the way вниманието си down от върха на to главата your hips. долу до хълбоците. Let it take its time. Не бързай. Like a viscous fluid, let your attention slowly come down, bringing tranquility, calmness Като бавна to every течност, part of your body. позволи спокойствието да дойде във всяка част на тялото. सिर से पांव तक शरीर में जल तत्व मौजूद है। इस उपस्थित जल तत्व में शांति आए तो मन को धीरे धीरे सिर से आपकी नितंबा तक लेके आए, पीठ तक धीरे से मन नीचे उतरे, आपका ध्यान धीरे धीरे नीचे आए। जहाँ पर भी कुछ गर्मी है या कहीं तनाव है, वो सब शांत होने लगेगा। जहाँ कहीं भी आपको कुछ तनाव अनुभव में आवे, वहाँ रुके और उसको स्वीकार करे, फिर धीरे धीरे वहाँ से नीचे उतरे। आपका मस्तिष्क शांत हो इस वक्त। ध्यान द्रवीभूत होकर धीरे धीरे नीचे उतर रहा। जैसे कोई गाढ़ा द्रव धीरे धीरे बहता है, इस तरह से मन को, अपने ध्यान को आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे
नीचे की ओर ले गया है। शरीर के जल तत्व शांत होने दें। Bring your attention slowly to the Бавно second насочи chakra. вниманието си към втората чакра, 3 inches above the first one and около behind 8 the сантиметра genital, in the над center of your първата body. чакра, зад Without гениталиите, much в attention, центъра на much тялото, effort, без много усилие. just have a gentle Просто имай attention. нежно внимание. भोले भाव से, हल्के भाव से अपना ध्यान रखें। एकाग्रता नहीं करनी है। Do not intently look for the chakra. Не Not дей усилено concentrate да on търсиш that spot. чакрата. Също не gentle се awareness. фокусирай там. That is all Единственото, you need. което е необходимо да направиш, And нежно relax. внимание там Let go of и all се your отпусни effort. и се освободи от всякакви усилия.
Relax and let go. Отпусни се, Let go all your efforts. освободи се от всякакви усилия. This moment, В този nothing to момент do, нямаш нищо за nothing to do правене, either. нищо не те интересува също. Om Namo Brahmane Brahmadibhyo Brahma Vidya Sampradaya Kartrabhyo Namo Mahabhyo Rishibhyo Namo Rishibhyo Loka samasta sukhino bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti.
simultaneously become aware of the vast space Едновременно and a tiny осъзнай dot. обширното пространство и мъничка точица. विशाल गगन ही आप हो, विशाल गगन और एक छोटी सी अणु एक साथ पहचाने। एक छोटी सी बिंदु अपने भीतर और छोड़ दें तो विशाल आकाश। Become aware of the space Осъзнай that you are пространството, което си ти, and a tiny particle, и малка частица, a tiny atom, малък атом, and let go. и се отпусни. Let go of all your efforts. Освободи се от всички усилия. Om Shanti Shanti Shanti। धीरे धीरे शरीर और परिसर के प्रति सजग होते होते आंखें जरा सा खोले, सिर्फ 2%। Become aware of body and Осъзнай surroundings. тялото си и средата And около just теб crack open your eyes. и малко отвори очите си, And with that, keep a лека big пролука smile. и имай широка усмивка. मुस्कान के साथ फिर एक गहरी सांस लीजिए और आंखों को और थोड़ा खोले। 30%।
With a smile, open your eyes a little bit more. С усмивка отвори очите си малко 30 повече degrees. на 30 градуса. और धीरे से पूरे आँख खोल सकते, then you may open your eyes. И можеш да отвориш очи. It's good, no? Беше хубаво, нали? You can write your experience. You can send your Можете да си feedback. напишете преживяванията и да ни изпратите как се чувствате. There is a possibility the night Има you get so възможност, energized, you may not get ако to sleep. през нощта да не можеш да You may спиш feel добре, very fresh. да чувстваш много енергия, много So in свежест. case you should drink такъв some случай milk or eat something. Е добре да пиеш малко мляко или да хапнеш нещо и тогава And ще if it's заспиш. happening too much, then you eat something И tamasic, ако you е eat твърде some много така, little хапни garlic нещо or тамастично onion, this sort of food или you eat, лук in или the night, чесън then вечерта, that will преди take care of it. това ще се погрижи за Then you will be безсъние able to sleep. и ще можеш One да day, спиш. today, never mind. It's okay. Един ден, ако е така, But if не it е continues, you're проблем. not able to sleep Но for a ако couple of days, няколко дни не можеш да then спиш, it's good to take onion, е добре bhaji onion, да or хапнеш something. нещо с лук. जब नींद नहीं आता है, मान लो 2-3 दिन रात शाम के ध्यान के बाद, तो आप थोड़ा दूध पी के सो जाइए, और उससे नहीं होता है तो फिर थोड़ा तामसी भोजन कर लो, माने थोड़ा सा लहसुन प्याज ये सब थोड़ा सा खा लेने से अच्छे से नींद आ जाए। उसमें कोई चिंता नहीं, चिंता करने की बात। मगर आपको कुछ भी अनुभव अपना शेयर करना हो, बताना हो, अपना इस हमारे अपना वेबसाइट में आप लिखिए वो सब।